Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibus syafa'ati wal mu'jizati, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waj'alna khalisatan liwajhikal karim, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para kiai, para seppo, para guru ngaji, tokoh masyarakat, langkong-langkong dân kaulâ sè èhormatè tor ta'dhimi Kiai Hasan sebagai tokoh masyarakat, ghurunèpon tan-tarètan Trebungan sè dân kaulâ sangat hormatè. Ta' loppa jhughân sè andi' beddhâ'ân paguwân Trebungan ghi kaèto Bapa'. Mojhi sokkor dâ' ka hadrat Maulana Azza wa Jalla, sè ka'imma dân kaulâ para ajunan ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa aghi-lèngghi bâdâ neng è tempat kaènto, insyaallah tempat sè penuh barokah kaènto. Kalabân bâdâ'ân sehat wal afiyah. Shalawat sareng salamèpon moghâ ètèbâ dâ' ka junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang selalu dinantikan syafa'atèpon, baik syafaat kaènto syafaatul udhma paghi' yaumul qiyamah, jhughân syafaat è dâlem èrèng dhunnya kaènto. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sè samè molja. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah, Bapak Taufik atau Bapak Alim sakeluarga bisa ngatorè dân kaulâ para ajunan dâlem rangka ghi kaènto nyalameddhi pottrana sè anyama Taufik. Neng dinna' bi' Fik, bi' engko' Fik. Dâgghi' bi' binèna bânnè. Jhâreng sakaènto, tan-tarètan. Mompolan pon onèng sadhâjâ ka Taufik kaènto, namong saampon Taufik samangkèn kaènto laèn bi' bân dhimènna. Dhâddhi Taufik nèka mangkèn nèka raja semalam nèka nèka. Ta' ènggi? Malem mangkèn nèka Taufik nèka raja semalam. Dhâddhi parlo neng è attas ghi' nèka bi' kaulâ kantha nèka. Dhâddhi mangkana mon ghulâ nèka neng budhâ nèka attas nèka, aromasa ghulâ sara. Terros ta' èyèdinin bi' Taufik nèka. Coba èyodhi Taufik neng è attas, è attas Ustad, neng è attas ghulâ. Soalla kennengnganna Taufik. Iyâ, Fik? Iyâ. Alhamdulillah, hadirin sè samè molja. Bapak Taufik kaènto bisa nyalameddhi pottrana, mengantarkan Taufik kaènto ka ponapa sè langkong saè èngghi kaènto malaksanakan sunnatur Rasul. Coma ghulâ tanya ka Taufik, ya. Bâ'na kabin, Rafiq, noro' lalampana sapa, Fik? Noro' lalampana sapa akabin? Noro' lampana Rasulullah, bagus, ya. Oke, 100 untuk Taufik. Pèssèna sè ghi' buru ollè bârâmpa, Fik? Parowan marèn, Fik, Fik, Fik. Oke. Ampon. Ca'èpon Taufik nèka noro' lalampana Rasulullah. Jellassaghi marèn bi' engko', Fik. Bânnè noro' lalampana Bapa', Fik. Dan mon noro' lalampana Bapa' Taufik nèka ajhâ' carèta ka kaulâ nèka Bapa' Taufik nèka kan nèka rajhi duwâ' nèka, Fik. Èngghi bhender, Fik? Non? Bâ' sè ghi' Taufik sè bâdâ roma nèka ghulâ duwâ' rajâ ustad sanèka. Ngoca' ka ghulâ nèka. Bân menurut lalampana bân bapa'an, bisa binè duwâ', Pit. Èyadinèn ghi' lè' binè ghi. Nan, jhâ' pas nambâ sèttong nga' budi cè' saèna. Sè dhi dâjâ nèka rajâ sè partama, dhi lao' nambâ duwâ'. Hataman polè dâggi' ko' onjhâng polè, Fik. Kan nyaman nèka. Dina noro' nyabâ, ko' ngèbâ ghi' bro, Fik. Coba ngèbâ ghi' bro. Tao jhâ' sanèka tan-tarètan tarèbungan, ghulâ nyabâ ghi' tarètan. Èngghi. Nah, mon noro' lalampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tantona Taufik harus diniyati kalabân sè lerres noro' lampana Rasulullah. Di antaranya Taufik ghulâ bâlâ, Fik, bân mon noro' kana lampa Rasulullah, Rasulullah kèto tan-tarètan ghi' kèto partama kalabân niyatan ibadah. Èngghi, niyat ibadah. Di saat dân ghulâ ponakan dhimèn ka'dinto tan-tarètan, Taufik nèka, ponapa nyamana? Bâh, Taufik. Ponakan kaulâ nèka sampon èakad bi' ka'dinto Kè Zuhri, è bâkto ka'dinto èparènggi onèng. Ghi' ka'dinto. Partama ka'dinto tan-tarètan dâlem rumah tangga manabi akabin keluarga ka'dinto Kè Taufik ka'dinto. Nèka, ponapa? Partama kodhu niyat ibadah. Maka, tan-tarètan, manabi ampon Taufik anikah aniyat kalabân niyat ibadah, maka segalanya ka'dinto tan-tarètan bernilai ibadah, bâdâ ghânjhârânna, bâdâ pahalanya. Jangankan dâggi' Taufik nèka kompol bi' rajina, tan-tarètan, Taufik ajhâlân nèka pamèt, "Dhi', ghulâ samangkèn nyarè nafkah." Jhâlânna Taufik ka'dinto tan-tarètan ka'dinto bâdâ pahalana. Manabi Taufik ka'dinto kalabân ponapa? Kalabân èniyatèn ibadah. Malar moghâ Taufik nèka lerressa, dhâgghâlâ nèka noro'a lampa Rasulullah partama ka'dinto, ka'dinto noro' lalampana sunnatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sè èsampayaghi ghellâ', "An-nikahu sunnati." Coma bilâ nèka ghulâ Taufik teppa' ghulâ kabin neng èyonjhâng neng nèka cè' pon Taufik nèka kabin. Iyâ, Fik. Abit bâlâ kabin, Fik. Hah? Oh, abit la dâ' iyâ, dâ' iyâ. Oh, la onèng mon sè nèka dâ' ghi. Ghulâ ta' ngèra Taufik nè, ghulâ kèra buko. Jhâ' bisa anga' nèka Taufik nè, ta' kèra. Èngghi, ta' kèra ghulâ Taufik nèka. Tapè alhamdulillah, lakè ongghu. Buktèna mangkèn nèka, sakejjhâ' aghi' dâlem bângonan nèka sènga' Taufik jhâ' kalowaran samangkèn corona. Kodhu Taufik mangkèn kodhu jhâ' kalowaran, Fik, neng bungkona, Fik. Kabâlâ alasan corona samangkèn jhâ' kalowaran nèka, ta' ghi? Nah, anèka tan-tarètan Taufik bisa malaksanakan sè ka'dinto, alhamdulillah, tang ghulâ rowa asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ hal kaulâ Taufik èsampayaghi, nah. Karo Taufik nèka sakejjhâ' bâdâ compo', bilâ nèka bâta'an ta' matè, alhamdulillah. Maca Al-Qur'an kaulâ cè' senneng abhungana pon Taufik nèka, maca nèka. Coma ca'èpon Kèyaè Hasan ghi' bhuru nèka, dhâbuna ghi' pellat pagghun Kèyaè, èngghi nèka. Tapè masalah binè dâ' lat-pellatan, yâ, Fik? Hah? Yâ, Fik? Sabung lat-pellat, sabung lat-pellatan mon orèng binè. Minta tolong, Fik. Bâdâ hal yang perlu disampaikan Taufik, karena kan ghellâ' yang disampaikan oleh MC, malar moghâ Taufik ka'dinto dalam rumah tangganya menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, sè èdhâsarraghi kalabân Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Lha ka'dinto tan-tarètan yang diharapkan. Coma ta' begitu datang sakinah mawaddah ka'dinto tarètan. Kaulâ nyampayaghi hal bâdâ tello' harus disampaikan, harus dilaksanakan, Taufik. Mon bisa ètempa'. Pertama, ghi' ka'dinto harus Taufik, karena samangkèn ampon bi' binèna, samangkèn harus Taufik harus dalam kerjasama, pertama ka'dinto harus cara musyawarah. Taufik harus, mon bilân Taufik kalowara. Èngghi tanpa kalowar dâ' kamma Taufik nyaman kalowar. Tapè mon samangkèn cem-macem harus musyawarah. Dhi' abâlâ ka rajina, kaulâ mangkèn entar alako. Ka kamma, Mas? Ka Bali. Empon, pon Taufik jhâ' bâghi. Jhâ' bâghi. Nèka, mon ghulâ, can ghulâ jhâ' bâghi, jhâ' bâghi. Masa mangkèn, nèser sè binè', Pa' Taufik. Nèser sè binè'. Dhâddhi, mon para' ghun entara, Dhi', ghulâ entar ka bâsa, apamèt, artèna musyawarah harus bâdâ ponapa nèka Taufik. Mon bâdâ kalabân bâdân Taufik nèka salalu musyawarah bi' rajina, insyaallah bisa mencapai sakinah wa ghellâ' nèka. Karana bâdâ sanèka, tan-tarètan. Ghellâ' nèka bâdâ carèta ka kaulâ. Tan kaulâ ta' bidhâ-bidhâ. Nèser tan-tarètan pon kaom pon ghellâ'. Saporana kaulâ lambat aghi. Bâdâ sanèka, tan-tarètan. Kaènto menjelang rumah tangga ampon sampè' ghâdhuwân dua pottra sukses dalam usahanya. Lagi. Salbâ kèto sukses kèto, tan-tarètan. Lha, kaènto sè kerja sama, kaènto, tan-tarètan. Sè lakè' kaènto sè bisa untuk bekerjakan sakaènto, pas sè sèttongnga kancana kèto sè rajina, tan-tarètan. Dhâddhi, enga' Taufik nèka alako dâ' sèttong orèng, nèka pas Taufik nèka bisa ngerjakan napa usahana orèng binè' nèka, lho. Orèng binè' laèn. Tapè napa nyamana sakanca'an nèka. Sukses dâlem nèka. Akhèrra sè labinè' nèka binè Taufik nèka tamburuwân. Èngghi, sampè' hampir nèka nyamana, napa? Hampir rosak, sampè' jhâlân ka pangadilan. Karena sè la maèn telpon, bânnè bi' sè lakè' bânnè. Karena bisnissa nèka bi' rajina. Ampon, samponna sè la maèn telpon, curiga bi' sè binè' nèka, tan-tarètan. Ta' nyaman pon binèna Taufik, cè' mungkin nèka bân ma', bân tèng bulân nèka masa apa? Bengko' rèng arèdhi'. Nah, awal napa, tan-tarètan, yang terjadi pada sebenarnya nèka karena pon salah napa nyamana? Salah tanggap, akhirnya bângsana masih rajin Taufik misalnya nèka. Akhirnya kekeliruannya di mana kata? Lha, kaènto ta' abhâreng onèng dhimèn. Ta' musyawarah, ko' lè' andi' usaha bi' rèng binè' rèya. Nah, nèka tan-tarètan sampè' atokar, tapè alhamdulillah bisa kalabân damai. Kaènto hasilnya musyawarah, mon Taufik bisa kadhi nèka, ponapa bisa, oh, harus musyawarah. Alè' binè' sanèka misalan. Mas, can Taufik. Ngoca' apa, Fik? Mas, Fik. Lè', nyawa Mas, Lè'. Mas sanèka. Bân Fik, dan ngoca' apa, Fik? Hah? Jhâ' olok nyamanna, ti santi, jhâ' olok santi. Bân sè nyaman, Lè'. Bân sè ompama. Jhâ' jembal, sapa, Fik? Devi, jhâ' olok Devi, bân. Dâ' ma bân, Fi? Salah. Harus panggilan kalabân bagus. Dek, Dek Mas, Kak Ma. Kang Mas palèng tan sini lagi. Bang, kamampiyan Bang. Nah. Jhâ' ngoca' nèka dâggi'ân, Bang, dâggi' mangkèn Taufik bânnya' pèssèna karana ollè ontalan ghi' buru. Èngghi. Non, ghi' abang yang pèssèna tadâ' abang ditendang, jangan nèka. Èngghi. Lha, ma, hasèl pèssèna sè ghi' buru sampèyan lè' ngoca', "Mas, pèssèna ghi' buru nèka ollè 750." Torè, Mas, entar ka pasar, Mas. Can sèra, can sèra, Ji. Nah, èngghi napa, Dek? Kaulâ cè' terrona emmas. Mon Mas Taufik kaulâ pon andi'. Kèng emmas sè bâ' ghellâng nèka sobung nèka. Apa Mas kabinna, Fik? Sello', Mas. Oh, terro sè mèra antèng misalnya, Mas. Tapi lagi. Nèka bagus, tarètan. Hah? Mana ya Cina? Oh, èngghi, alhamdulillah la, ètambâna bi' kaulâ. Nèka bâdâna milât sanapa? Mulai bâdâ 1 gram. Misalnya nèka. Nèka saè, tan-tarètan. Ghu'-lagghu' misalnya juwâl, musyawarah polè. Dhâddhi ta' napa? Bagus saè manabi ponapa kèto hasilnya musyawarah. Taufik ghi' buru nèka bân dhâddhi bira musyawarah ngalako dhibi' bân, Fik. Apa namanya ngèdhi jâ' dina? Enjâ', Fik. Enjâ', ahli musyawarah bisa bâbi bapak. Pak, kaulâ bâdâ ana' binè' nèka, Pak, senneng ka kaulâ, dâ' iyâ, Fik, yâ? Hah? Dimma, dimma rajin, Fik? Kamma sampèyan dâ' lama? Orèng kanto kèya? Oh, berarti ollè Taufik nèka orèng Samarang, yâ, nèka. Saman pakarangan, ghilè. Ropan yentip molaè ghi' kènè' wiwilan bi' Taufik, ropan sè èncer nèka bi' Taufik. Alhamdulillah, jân Taufik, nah, iyâ, Fik. Nah, sènga', Fik, musyawarah, tolong. Bâdâ apa kok minta tolong musyawarah? Terus selanjutnya kata muawanah, Fik, tolong kok bân, saling tolong-menolong. Bâdâ kata-kata kaènto berat, napa ikul bersama, bâdâ kata-kata sini kata, Taufik, napa bisaos bân apa bhâi andi' sèttong kasulitan, Fik? Tapè bân mon ghellem musyawarah, bi' rajin palèng jhâ' ghu bi' rajina, bi' sèra, bi' tatangghâ, bi' kalowarga, insyaallah ta' ghâmpang ponapa tan-tarètan mon kalabân saling tolong-menolong. Sebenarnya, tan-tarètan, manabi nèngghu adabul mar'ah, iki, kaènto kawâjibhân kaènto sepenuhnya orèng lakè'. Ta' iki. Baik amassa' kaènto, tan-tarètan, kaènto orèng lakè'. Sè nyarè nafakana kaènto, tan-tarètan, kaènto orèng lakè'. Mon orèng binè' napa namong sobung menyediakan hidangan neng kamar, neng kamar, tarètan. Menyediakan hidangan. Hidangan apa? Ghi hidangan sè khusus Taufik nèka, tan-tarètan, ta' ghi? Non? Èngghi, dhâddhi yap-siyap malolo sampèyan, Lè', mènang dhiyâ sampèyan. Menurut adabul, kèng sobung, insyaallah, paguwân nèka, napa, tarèbungan nga' nèka ghi. Pra' ta' kalowara neng kamar malolo, insyaallah sobung ta' ghi. Dhâddhi, amèp-ap nga' nèka malolo, tarètan, nyedhiyâ'aghi Mas Taufik. Jhâ' tebbel-tebbel ghulâ, Lè', kèng lèpana dhâggi'ân mon maso' ka kamar nèka. Taufik kalowar dhâggi' bhârâng mèra, ghi, iyân dhâggi' bân mandik, ghi. Èngghi, mon makèn ta' napa ghulâ kadhâggi', Lè'. Nah, nèka dhâggi'. Lah, sebenarnya sanèka, tan-tarètan. Kaulâ carèta nèka kaulâ, Allahummaghfir lahu, Kiai Hasani teng kaulâ Sidogiri nè. Kiai katenterrem. Bâli ka'dinto tarètan. Tiap pagi ka'dinto abhâlânjhâ negghu'â kèntèngan sanèka. Ta' nèntèna ponapa jhâlân ka pasar nè. Palèman masa. Ngèssè' jeddhing sè kan saka'dinto jhughân kiai dhibi' ka'dinto sè ngèssè'è aèng ka'dinto. Lè ka'dinto manabi kawâjibhânna orèng lakè' nèka sanèka tan-tarètan. Coma, tan-tarètan, lerres jhughân samangkèn. Mon Taufik nèka nyarè nafkah sè binè' nèka, apa amassa'. Manabi Taufik nèka ta' sempat nyassa', sè rajhi nèka nyassa', ghi ta' ponapa. Anèka nyamana saling tolong-menolong. Mon Taufik nèka dhibi', bi' Taufik, oh, ta' mampu, ta' ongghâ kèya ka langghâr dhâggi', tan-tarètan. Iyâ, Fik. Kan ta' ongghâ ka langghâr, ya, ta' lè, Fik, ya? Èngghi onèng, pon. Onèng tan-tarètan neng ka langghâr nèka. Nèka. Ta' ongghâ kèya. Bânnè kèng ka langghârra Kè Hasan mangkèn laèn. Langghârra Taufik mangkèn laèn. Lah nèka tan-tarètan parlo Taufik nèka harus saling tolong-menolong. Kèng ella, Fik, pon bâ'ân bâ'en, kaulâ mènta tolong, bhender Ustad mènta tolong kaulâ alè' nèka, èpanyarè. Napa nyaman? Nafkah. Sala, Fik. Bâ'ân sè ta' alako, pas rajina èpalako. Lè', wa' bâdâ polongan cabbhi satèya. Wa' ayo nolong cabbhi ghulâ. Sala, ella, dhusa bâ'ân, Fik. Tekka' samangkèn nèka ijin, ghi' mon pon terpaksa ghi' la ta' onèng kaulâ. Lagi, dhâddhi sapenuhnya nèka bi' Taufik coma sebatas ta'awanu anèka bi' Taufik anèka bi' rajina. Sè lebbi penting sesuai dhâbuna Allah Ta'ala, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nèka tan-tarètan. Kaulâ mènta tolong Taufik. Saling tolong binolong kabhâghusân. Misalan, Taufik, Lè', satèya bâktona asar, ayo asolat, Lè', berjamaah. Ayo, Lè', satèya maghrib, ayo, Lè', solat berjamaah. Ayo, Lè', satèya la bâkto Isya, ayo berjamaah ka Kè Hasan, ta' pa-apa. Lè', satèya la malem kol 8, ayo, Lè', ajima'. Iyâ, Fik. Ghellâ' berjamaah, satèya berjamaah, sanèka lagi. Tenang, manèka napa, Taran? Lè' ta' ollè tolak mon orèng binè', Lè', sènga', Lè', ghi. Mèmpèyan Lè' Taufik nèka mènta carèta adabul mar'ah, ghulâ sakonè'. Sakejjhâ' aghi'. Ghi. Sampèyan, Lè', samponna Taufik nèka mènta napa sesuatu, sampèyan jhâ' nolak, Lè'. Ghi. Mon nolak sampèyan nèka, malaèkat akan alaknat molaè sampèyan nèka nolak sampè' ka lagghuna, nèka salam kita, salam kita èladhin, èlaknat sampèyan. Ghi, ghi ta' ollè, ghi? Ta' ollè. Pokokna harus narèma. Salagi anèka ghi' sobung halang. Mon halangan ampon, Lè', jhâ' bâghi, Lè'. Mas, samangkèn lampu stop. Lampu mèra, Fik, sènga', jhâ' lebbâs bân kennèng polisi, satèya bân polè ta' maskeran. Polè ta' maskeran. Èdinda 250. Èdinda iyâ, kajâ ghâllu, Fik, mon teppa' lampu mèra. Mèka kasusu dâ' retteng-retteng bân ambu jhâ' kajâ, kajâ nèka ta' ghi. Enga', nah, enten onèng, onèng sakonè'. Lagi, sanèka, Lè', ghulâ bâlâ ka sampèyan. Sanèka kèya sampèyan, mon sampèyan nèka kalowar, kodhu ijin ka sè lakè', ghi. Mon sampèyan nèka kalowar tanpa sè ijin bi' sè lakè', ghân ka'emma ijinna nèka sampèyan nèka, dhusa sampèyan, èlaknat nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul wa ila zaujikunna." Nèka wajibna sampèyan nèka. Coma taat sampèyan. Mon nyarè nafkah ampon, sampèyan. Orèng binè' nèka wajib Taat, ati'ullah wa ati'ur Rasul, taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, salalu jâgâ sholatta sè lèma bâkto, bulân Ramadan apasa sampèyan. Terros, wa ila Rasul, dâ' ka Rasulullah taat, wa ila zaujikunna, dâ' ka Mas Taufik nèka sampèyan. Èngghi, napa sè dhâddhi parèntana sampèyan dâ' ka Mas Taufik nèka sampèyan? Nèka taat, harus taat, toro'en. Nah, mon sampèyan nèka pas tanpa ijin kalowar dâri orèng dâlemma sampèyan nèka, maka sampèyan dâri kamma sampèyan, hatta sampèyan nèka dâri dâlemma Mas Taufik, misalan, ka compo'na sampèyan ka orèng seppona, sampèyan kodhu ijin. Kaulâ mon acarèta'a, ampon tegghâl kaulâ, lagghu' bhâi, Fik. Modâ-modâ hasèl bâ'na, Fik. Ustad nyonnaten ka compo' apa? Samangkèn ampon 4 bulân. Alhamdulillah, lakè ongghu Taufik mon sanèka nèka. Lakè ongghu. Terakhir, Taufik masè ma'a, terakhir, wa asyiruhunna mu'asyarah. Harus, Fik, digauli orèng binè' kalabân saè. Karana orèng binè' nèka tarètan sempit pemikirannya. Mangkana èkoca'aghi orèng binè' karana pèkkèranna sakonè'. Mon orèng lakè' èkoca'aghi orèng lakè' karana pèkkèranna salokè'. Nèka kata-katana orèng compo' nga' nèka, orèng paguwân ka' sanèka tarèbungan. Paguwân ta' ghi? Ah, tarèbungan kowa, ta' ghi? Lha nèka tan-tarètan. Mon Taufik bisa hal ngalakon salalu nèka muasyarah dâ' ka rajina, kalabân salalu berbuat baik di antara ca'èpon ghellâ', harus panggilan dengan di antaranya panggilan kalabân sè bhâghus. Insyaallah, mon Taufik nèka bisa malaksanakan hal ka'ènto, maka mencapailah sakinah, mawaddah, warahmah. Manabi pon ka'ènto tan-tarètan sè bân rep-karep dhibi', jangan mengharapkan untuk mawaddah rè kabit. Paham, Fik, ya? Èngghi pon. Èngghi saka'ènto tan-tarètan hadirin sè samè molja, saka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi kalabân cara lakajhâr ka'ènto. Malar moghâ kalabân ka'ènto èsarengnga ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa èpaham dhân kaulâ para ajunan khusus dâ' ka Taufik nèka kalabân èsarengngaghi kalabân maona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Korang lebbina saka'ènto kamampowan dhân kaulâ, korang lebbina anyo'ona wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.